kay niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag certificate ko lang ang estudyante nga lawin na marawin Wow, na. Jesus Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. lang naglinog lang Jesus Christ, yes, makatras ka pa. dili na itawag balik ko Lord Jesus Christ, Lord Jesus Christ, Lord, lang kusog kaayo ang linog lang Lord Jesus. relax Lord Jesus Christ. relax Lord Jesus Christ. lang naglinog lang Lord naapagid ni sa bridge Lord. Ito, saan na to? wala Away, car, so kusog kaayo lang kusog jud kaayo pizza my Lord. Shit, sis. okay ra mo kuya Lord. anong umaayo buhaton day wait lang tawag ka man lang di lang manaog mi Manaog kita, guro. Naog to, sis, the bridge. Sis, ha let's go down. dili uy Let's go down. Piligo naman ako sa kanan.